Qırımda yaşa 8 sizni selâmlay! Gastrol turımıznı başlaymız! Biz Qarasuvbazarda. Bıçaq ucunda eñ keskin şaqalar. Közlerim küneş nurlarına uyğulaştırılğan, kerek olsa, qurban çalmağa da azırman! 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 Bilesiñiz, o toksiçnıy bir adam. Siz onen ayırılmaq kereksiñiz. Я получила море положительных эмоций. Вечер превзошел все ожидания. Посмеялись от души. Все герои супер, особенно Мамутик, вообще супер. Sağ oluñ, çoq sağ oluñ. Всем советую. Maña premiya berdiler. Yo, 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 yo! Nu, nu, künü men özüm sayayım başta. Yoq, kel ekimiz sayayıq. Üç, dört, beş, çıqa küneş, er kes uyana ve qapını aça. Men ğururlanam, er şey, er şey pek yahşı keçti. Sizge çoq-çoq sağ oluñız. От души, все супер. Мы каждый год, ни один еще не пропустили Qırımda yaşa. С самого первого, с самого начала ходим каждый год. Все лучше и лучше. Bilesiñizmi, anavı olmacaqlarnıñ ağzına mına böyle ağaç kirsin! Oy, qızlar, tünevin öyle de elva aşap toydım anda. Bütün gece ayaqyoldan çıqmadım, e.